Su acayip soğuk. Buz, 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 buz. Oo. Katılıyorum sana, su çok soğuk. Uçansu Şelalesi'ndeyiz. Şöyle şuraya geçeceğim, oradan da ileriye gideceğim. Su pırıl pırıl ve inanılmaz soğuk. Nasıl bir buzdolabı bu? Şimdi şöyle vadinin içine doğru ilerleyelim. Şuraya cuk diye girilir. Hadi bir atla. Çok korkuyorum ya. O zaman yürü vadiye. İsmail abi. Şurada tam cuk diye girmiş. Buraya adını veren şelale bu. Ancak şu an yaz döneminde olduğumuz için su kalmamış neredeyse. Çok az akıyor. Baba olmaz. Girme. Hayır. Girdi bile, daha ne aldı? Direkt atla. Direkt atla bence, hiç bekleme. Terliklerini çıkart, direkt atla. Şu tarafa bırak. Ha, İsmail girdi bile. Oh mis. Ha, hiç sesin çıkmıyor. Hiç sesin çıkmıyor diyorum. Güzel güzel. Canımı çektirdin. Atla atla direkt. Direkt atla, yoksa giremez. Direkt atla atla, zorlama. Çok eğlenceli ya, gel. Lan yiyecek bir şey yok, gel. Ellerim dondu. Gel gel. Gel gel. Bir şey yok. Nefes al. Nefes. Oh, çok iyi. Direkt atla, direkt. Kafayı sok.
Kafayı sok kafayı. İsmail'in koruyucu katmanı iyi herhalde, hiç sesi çıkmıyor. Altınbeşik Mağarası'nın girişi. Valla onunla bana seviyorum. Gidelim. Kemal Sunal gidiyor. Elini çevirmiş. Yasaktır ya. Yasak.
Garanti olduğu yakın bahar. Kış yağmurları, insanların en güçlü olacağı zaman. Ama tam Kasım'da arası da biz yapılıyor. Profesyonel bağcı olmayız yani. Ve zaten milli parklar yapmışlar. Cebimde, rahat ol. Benim yan cebimde. Konya'dan geliyor. Konya'ya yeri gitti, Antalya'ya kadar aldı, geri geldi. Benim bir yer sonra var. Abi. O bağlıyor mu? Bize mecburi aldırıyorlar. Elektrik olursa oturduğumuz maksimum 5 dakika sonra. Şu an neredeyse 8 dakika gidiyor. İkincisi botun sesi mağarada titreşim yaratıyor. Yani bilenlerin bile yüksek çakmasından yazıyor, yoruluyor çok yüksek konuşmalar. İkincisi belediye başkanımız bahsettiğim gibi kesinlikle kim var? Bu içinden biri olur. Çok derinler. 15 metreye kadar derinleştiği yerler var. 2-3 metre civarında tahmin ediyorum. Hani şu an bir çıkıyor. Ve bazı yerler derin ama. Tabii yani yukarı nasılsa aşağıda. Aşağıda hemen hemen buna yakın düşünebiliriz. Birebir aynı değil bütün. Fakat Taşlara bayağı yakın geçiyor. Evet. Bayağı taş var. altı kesilmediği için zaten bir değil. 5 metre oradan yokuş gibi. Sen onu çıkamazsın. Buradan yukarıya çıkılması gerekiyor. Aletli tırmanış yapmak gerekiyor. Profesyonel dalgıçlı tırmanıcı olmanız lazım daha önce. Yok o için. Suyun geldiği yer gözükürken su hala ıslaklığını koruyor. Oradan damlalar halinde akmaya devam ediyor. Su nereye kadar yükseliyor burada? Duvarda bakın bir koyu tabaka görüyorsunuz. Hemen arkanızda Evet. önünüzde de görüyorsunuz. Hemen hemen 1 metre yüksekliği. O genel seviye. Açık renkli olan beyaz kesimsi kış seviyesi. Suyun çoğaldığı zaman. Su genelde oraya kadar. Su çoğaldığı zaman peki burayı yok. Geçiyoruz. Geçebiliyor muyuz? Geçiyoruz. Travertenlere kadar gidiyoruz. Nereden geliyorsunuz buraya? Ankara'dan. Ankara'dan. Bayağı da varmış. Artık Antalya'dan. Kışın mı gezmek lazım bu saat mevsiminde? Evet, o zaman sayılır. Ne güzel, geçen var. Teşekkürler. Biraz daha küçük bir şehre geldiniz. Peki burayı profesyonel dağcılık eğitimi olanlar için açıyorlar mı travertenleri? Kapalı demiştiniz, hiç açmıyor mu? Ancak Ünlü birisi mi? köprüyü de çekmesi zaten. Yani. Üstün nokta. Ne ismi verememiş? Kaçak giremiyor efendim.
basmıyoruz. Onaylamıyoruz. Yok. Yani biz belediyeyiz. Tamamen kar amaçlı bir iş yapıyorsa aldığımız bir işin üzerinde bir 100 lira falan yiyoruz. Milyar yazıyor. Ama bizim için burayı korumak daha önemli. Eğer birinin girmeye başlarsa, birinin beyaz siliyor, birinin üzerine girmeyi işiyor, diğerinin başka attığı bir şey. İkisi birbirine karıştı. Gel. Yanaştırdım sizi sağ salim. Hop yavaş.